Selebrasaun transformasaun FALINTIL ba F-FDTL lori timoroan hotu, liuliu instituisaun F-FDTL hanoin hikas istória tinan 22 liubá iha munisípiu Aileu. FALINTIL, Forsa Armada Libertasaun Timor-Leste, nakfila ba Forsa Defeza Timor-Leste iha loron 1 fulan Fevereiru tinan 2001, iha munisípiu Aileu, no festeja iha loron 2 fulan Fevereiru tinan 2001, ho nia rekoñesimentu husi Asembleia Konstituinte kona-ba ezisténsia Forsa Defeza Timor-Leste. Iha momentu ne'ebá, mosu krítika oioin husi Nasoins Unidas no nasaun barak ne'ebé lakohi atu Forsa Armada eziste iha Timor-Leste. No justifika ho razaun dahuluk kona-ba orsamentu, ezisténsia instituisaun militár tenke iha funu. Maibé ho esforsu Komandante em Xefe Kay Rala Xanana Gusmão, hamutuk ho nia membru sira iha momentu ne'ebá, konsege transforma FALINTIL ba Forsa Defeza Timor-Leste, ne'ebé eziste to'o ohin loron iha aniversáriu ba dala 22, no koñesidu ho naran FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL. Prezidente Repúblika no Komandante Supremu Forsa Armada, José Ramos Horta, husu ba ofisiál superiores subalternus, sarjentu no prasa atu tau iha hanoin FALINTIL nia esforsu hotu iha tinan 22 liubá, ho aten-brani fó an tomak ba libertasaun pátria. Hotu. Ba imi hotu, ofisiál superiór, ofisiais, sarjentus, soldadus, ba imi ne'ebé loroloron, ho fuan, ho laran, ha'u espera, ha'u hein hanoin, imi serví instituisaun ida, instituisaun ida-ne'e, FALINTIL F-FDTL, ke uluk liubá halo kontribuisaun maka'as ho aten-brani ho entrega ba libertasaun pátria. Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, ba militár sira dehan, esperiénsia tinan 22 liubá tenke sai forsa konvensionál no profisionál. Komemora 22º aniversáriu transformasaun FALINTIL ba FALINTIL Forsa Defeza de Timor-Leste. Besik atu halo tinan 25. Desde ke ita-nia Forsas Armadas ba libertasaun no independénsia Timor-Leste, hanesan FALINTIL, atu tutan sasin husi sira-nia esperiénsia ba luta de libertasaun nasionál, ba forsa foun ida ne'ebé tuir kondisoens hanesan Estadu livre, independente no demokrátiku, tenke sai hanesan forsas regulares, konvensionais no profisionais. Gerrilleiru ne'ebé integra iha Forsa Defeza foun, depois de 24 anos, entrega sira-nia moris tomak ba funu libertasaun ne'ebé todan no naruk halaha halimar. No kontinua fó nafatin sira-nia kontributu ba konstrusaun dezenvolvimentu Forsas Armadas nasaun nian. Sira halo ida-ne'e ho dedikasaun ne'ebé hanesan uluk, ho empeñu tomak no defeza ba valores patriótikus ne'ebé sai hanesan baze ba luta iha tempu sira uluk, hanesan patriotizmu no nasionalizmu, lealdade ba povu no ba sira-nia líderes, korajen no abnegasaun. Iha ámbitu selebrasaun loron espesiál ne'e, Komandu F-FDTL mós halo promosaun diviza ba reprezentante sarjentu no ofisiál superiores kuaze na'in 20 resin. Partisipa iha eventu ne'e mak membru Parlamentu Nasionál, membru governu, ofisiál superiores F-FDTL no PNTL, no konvidadus internasionál sira. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.